E haruru ana te kōti poi tūkohu i te whiwhinga toru i te mutunga o te kēmu. E mua i te timatanga o tā mātou kēmu i ngā tētai o mātou kaitako. Nā tāna aitu, nā tōna, mea i whaikahau ki te Tauranga Moana. Te kaumātoru te pakeke o Hinetai Biel-Thorner o Tauranga Moana, nāna te piro whakaihuaka kia toa aikotana kapa i tō rātou tākaro me te kapa kōhine o Hauraki. He tīma tino piri tēnei, he kēmu tāko tahi. Te whakawhanaungatanga, kei wanganui i ngā iwi o Aotearoa. Te kaumātoru tau hoki a vai Aukaha no ngai te rangi iwi e aroha nui ana ki te tākaro i tēnei tau whāinga poi tūkohu Māori. Me kaha te haere. Me u ki te kaupapa tuatahi, tuarua me kaha te tākaro. Ka mutu ko te awhi me te aroha, engari heke mua no mā te kapa o Tauranga Moana, e haere aki nei. Macie Kuki, mā Aukaha. Ko te reo